Imphal West CDO team Amana amasing Yamlaba IMFL amasung beer sing lamfel sana kaithil da Leiba Dukan Amadagi Fagatpa Ngamkhre. Ngarang numidang wairam pung taruk makhairam tarakpada Imphal West ki CDO team Amana lamfel sana kaithil thangmaiban khomdram selung balai kai da Leiba Dukan Amada red chathabada Indian Mad Foreign Liquor IMFL amadi beer kaya Fagatpa Ngamkhre haire. Ngarang police na red chathakiba Dukan adugi mapu oiriba thangmaiban khomdram selung balai kai dege Salam Sancha alias Deepak Singha chahi kuntra apokpa S Santos Singha kawi haire. Police na Dukan asidagi Fagatlaba Singh adudi Gentleman Club Whiskey 750 ml bottle taruk, Iconic White Whiskey 375 ml bottle mapan, McDowell Whiskey 375 ml bottle taramari, Sterling Reserve B7 Whiskey 180 ml bottle kuntraga nipan, Opa Whiskey 360 ml bottle nipan, Blender Sprite Whiskey 750 ml bottle taruk, Vintage Whiskey 750 ml bottle ani, Kusum Beer 750 ml bottle ani, Corona Extra Beer 355 ml bottle taragamatoi, Kingfisher Beer 500 ml Ken kuntraga taruk, All Monk Beer 500 ml bottle taranitoi amadi, Tibok Beer 50 ml bottle taranitoi ni. Hairiba miyoy aduga Fagatpa Ngamkhre IMFL amadi beer adu Excise Department lamfel pata niyam gi oiba thaudang sing lokhat naba khusin nakre haina pawasin makha tari.